In tua dan veve a lamdang lo tuan lo a tampi om laite tawm khat en lai pak leng. Tua pen mihing min, mihing min hi na, gam min, khua min, mun min cihte zong tampi om lai e maw. Ina dena ka cih dan mah a ama min bul a tung khin tampi tak om Babylon te. Babylon bang le Gupta pan Babulong a ci ve. Babulong a ci hi na. Tua pana sawm saisaite Babylon cina a buai pen mai ngap pha lo hiam maw. Buai mun ai lai. Tua pana tunung tung kik veve. Beria bang pen Bezi a ci ziau veve. Gupta pana in bang ci le casan Beri. Beri miu ta mia ci cia Beri pen aman Bezi na ci ziau maw. In ama bang ama min tung Bethlehem bang pen amang malgawm pen tu laitak bang ei teng laka a tu te ang gen khol lo ina a hong malgawm sak vat hi leng Bethlehem malgawm bang a khial tampi tak om thei lai maw. Ei sunga tua nangawn pen Gupta pana Bethlehem, Bethlehem hong cihsak ina Bethlehem pen tua pana sawm sei takte a min bul malgawm bul mang paipih ngam le luai ve Bethlehem maw. Bethlehem ina a thei a ka sa bel tam veve thei maw. A hiang a ngam taka sawm seisei kum pek e. Tu nai deuh hi lo. Sawm seisei kum cih pen tu ma kum 50 dek tak maw guai. Ka thei dek ka kum a tam peuhmah nai mawk ve le mate. Sawm seisei khawng kei om khin nge. Tu ma kum 50 maw, kum 40 val maw ci sam ni tam luai 50 ci mawk leng piang kei. I gen nop mah tawh a hi a san a tung kik dena mungsan in bel hite zong kangsak a ngeina ban at bil at le cin ci bil ai a tung nai lo mai cia maw. A tung nai lo te kilat na ding ai. Kesa Caesar pen Gupta jasan Keta bayin ci cianga Gupta pan Keta, Keta ang ci sakin sawm seisei pana a Caesar la ut nai lo. Keta sia na ut nawn lo. Khaisa ci kharang lut e maw. Khaisa in tua pana tu malam deuhte Caesar, Caesar cina al tong khawlsak maw. Caesar ci danin a bul tung lo, tung nai lo deuhte la kilangsak nuam, a tung khinte la kilangsak nuam ci a san ana zang khapak hi ngei maw. Tate a Philippi bang ai le a mang la PH hi na dena ka ci dana PH pen silel ke cia maw. PH muna F, F to kilai a lo bai na ding a ce tam maw. In PH le pen F also ama ei pau a Mangpau PH a nga F o Philippi cina a yang ei Zo lai le P pha o Philippi kici ca man zo lo kha le a ci tam maw. En tua ca F hong zat sak uh. C muna K hong zang uh maw K. Cihte lo sia a min bul a tung phialphial maw. Corinth bang pen Korintu cia Gupta pana casan Korintu hong ci sa zaman Korintu ci pah lelin tua pana Corinth cin C muna K. Cih dante pawl Damaska te zong amah C muna C zang ngam lo hih mana K kizang hina a min bul a tung pah hi lel. Ya a nuai a te zong hina hi dana tung zihziah ai ve. Ai cianga tawmin sam lai. Tawmin sam lai cih tua khen nuam bangin i pau le lai pen a gamtang a nungta ina pai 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 za khat a i Zo pan i Zo lai zong bel del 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 ina pawlkhat pen themin sam lai e maw. Themin sam lai ahi ina tua a gen nuam hiam. Dena khat i gen dan ina thangkek i cih dan ina Manglai sim ding haksa sate tel din a ding leng bia Gupta pa a om maw. A tua lak ki le pai nuam lo dan ai tam thei lo ve. In tua lak kizang lo. In hi taka a footnote kong piak khat bel Galatia maw. Galati i cih pen a Manglai Galatia gam khat, Galatia cih gam khat om ina gam ke district ci ding maw state. Tua Galatia pen casan ina Galati ci cianga Gupta pan Galati ci sakin. Tua kizui suaksuak tu dong, tu dong a Lai Siangtho bung min ba tu dong kizui ina. A hiang i na khata a sunga laite a maw. A sunga laite Galatia kong lut kik e. Tua pen a star kong la, aksi kong la sena pen bang hiam ci le Galati laikhak ci khat nei ve. I Lai Siangtho sunga thei mang mate guai. I zang ei a Galati a lian bangzah dong om ci di di. Tua bel tut Zo lai vai nawn kei in maw. Ena tua Galati a kici Galati thulu nei laibu sunga Galatia mina dingte Galati cia kizang e maw. A hiang tua Galati laikhak sunga hi lo Sawltak sung, Korin sung, Timote sung, Peter sung khawngah Galati a gennate ah Galatia cia ama minbul kammal bul hong lut kik ta e. Tuang lang nuam pak hi ngei maw. ka cih nopna tel ding uh hiam aw. Galati laikhak pen Galatia, ama min bul kizang kik ngam nai lo. Ahi hang a bu dangte sungah tua gam minam le a min bul kizang ta maw. Tua khong zong om bilbial. Ci-in ah, den a kong thum khol mah bangin ah, tuate pawl pen a sem, ahi lam a sem, a nuainuai zaw deuh te a dinga lunglut huai hang, no thungai a dang ta dinga vai dang tuamtuam tawh tupak ta dinga lunglut huai didi lo dei te, a telhak le tua thei siam un la maw. Den a pen Lai Siangtho sunga mihing minte le gam mun cihte maw, khua minte hi na tun Lai Siangtho sunga thubu laibu minte maw. Tua i gengen pen tun, den a tampi tak gen khin le lihte kithei ta le lin cin ah. A Mang laibul ah Matthew, a Mang laibul ah Matthew hi na, Khut Topan Mateng cisak, hi dan a pai tu tun tu dong a mun tung kik zo nai lo. Mark hi na, Marku pan a Markang hi na, tu dong Mark ah tung kik zo nai lo. Luke hi Lukang hi na, tu dong Luka suak nai maw. In, bang haksatna miam thei lo. Hi pen John, Johan hi na, tua dong Johan tawh manphawk. Tua mah kong gen nop pak pen, i Lai Siangtho ah Thuciam Thak sungah bu 27 hi na, bu 27 lakah mihing min tam in, mihing min lo, mihing min le khua min ci dia, mihing min tam in ah, tua lo ei pau ah a na kiletkhiasa pen bu nih om in khat pen Sawltakte tangthu maw. Tua pen Mang min, Mang pau hi nawn vet lo, ei pau. Tua le a nunung penpen ah Mangmuhna. Tua tegel ve i kikupna lakah kihel thei lo suak ve, ei pau a suak khin sa i te maw. 27 lakah bu nih pen ei pau hi ngiat. Sawltakte tangthu le Mangmuhna. Tua lakah a min bul a tung kik khin pen, hi a san teng maw, Titus. Titus tung kik khin, James tung kik khin, Peter, Peter masa, Peter nihnate tung khin maw. Tua teng bek a min bul tung kik, Jude tawh maw. Jude tawh tung kik in ah, Peter bang zong a min bul a tung kik zo pak hi lo. Ya, Khup Topan Peter zuh na ci. Tua khit ciang sawm seihseih tak cianga Peter ci na ianga a Mang malkawm pen ngam pak nai lo ei tam maw. PI, Zomi nupi papite sim thei dei ci ei tam, PI, PI zang e, P a suak thei dei ci ei dia. Tate TER ci na, a thu a Peter, i na dina, PITA ci bel lo, Peter a suak ding hi na. A taktak, TER cianga Lusei ten nei e ve maw, ter cih khawng e maw, R tawh khawl hi na e, ER khawng nei mawk hi na. Peter, bang ci le pen Peter ka cihna, suak phial ci ni na. Tua lai tawh zong maw kikumkum un ci na, i siapite. In Peter zuh pana Peter ang lai na, a aw suah pen manin, a malgawm pen, Mang min hi nai lo deuh se maw, Mang malgawm hi lo. Tua tu tawl khat zangin ah, tuan tu ngawngawte, a aw suai ta le, a malgawm hi ta le, a bul tung kik zo pan. Nena ka gen a Johan te tung zo nai lo. Philemon te pawl zong hiah FY bek hi na, F pen PH tanga zat hi na, PH thuah, kithuah ngam hi le a tung ta ding. Timothy te zong themin sam. Hi I pen buai, H buai. Thuah, kithuah ngam hi le maw, a tung ta. Themthem sam ber hi. Ina, a min bul a tung kik Titus, James, Peter le Jude hi na, tua lo tampi tak pen themin sam maw, tung dekdek, tung dekdek ina, gentehna a tung dekdek bang pen, tena ci Luke bang maw, Luka pen, LUKA pen, LUKE in kilaih ziau le a tung. Tua khit le zawmah, a vei lama khawk pen Romans, Epistles to Romans hi na, zawmah khua mite, thu mite lai, kianga lai khak hi na. Romans pen, zatsan ina Yoma Owada sana ci ca Khup Topa na Zoma ci pa. Tua pen sawm sai pana Rome ci na. Roman la hi lo deuh maw, a Zo a suah ding ca Rome ci na. A i thuah nai lo. Mang lai suah kha le ci in cin. Tu dong kithuah kik zo nai lo. Ina ROM ta khawl lai maw. In nai mahmah. Nai mahmah ina Galati cih bang pen the letter to Galatians ai ve. Galatia khua, Galatia gama thu um mite kia kia, Galatia mite cihna. Tua pen, Paula Galati ca, Khup Topan Galati ci. Tua para Galati, tu dong Galati ina. A yanga hiah footnote dena khat vei kong gen sadan ma. A Galati laikhak sung lian peka Galati a zang lai hi na. Galati laikhak sung ahi lo. Ahi Thuciam Thak sung veve a bu dangte sungah hih min hong kihelte Galatia kici ta e maw. Tua hi cianga a laibu min zong kilaih ngam leh a deihsak huai peuhmah e. In cih khawng om inah, tua hi cianga hiah tua i bawl ding pen, tua mai-ang suak ding i lamet pen 2023 hi inah, laibu minte, thubu minte kikhensat nai lo ci ni in maw. Kikhensat nai lo ahi hang inah, papite, upate, siate in bel hih a nunung pen dan ciang i zat ngeingei sa cih, i zat ngeingei sa cihte hi a nunung en le ang hi, Matthai, Marka, Luka te pawl mah hi ngen in ci inah, tua mah kilungtung lai hi le kilawm hi in, tua pen bel papite, upate, siapite deih hi teh zong lah Pasian inah Matthai ci zong, Matthew ci zong, Mate ci zong bel Pasian bel lungbuai kei lel in cin maw. Tua hi teh vekpi lungkim ding zong thupi inah, kisang siam hi le bel, tua kong pulak dan inah a min bul a tungsa min tampi tak om khin ahih man inah, a vekpi inah tungkimsak thei leng a hoih ding cih khat bel tua kei lunggulhna maw tuni inah. Tua hang inah ZCLS min tua zong ahi tuan khol lo e. Kei a uk a dung hi maw khat ka hihna tawh tua thu a gengen hi hang.